Kardom ili running tikathar kini ada pabirta Anton pen Dipua hiti food pada tawara long kulat kibi atum hormu kibi tiba jogora datum kaceleng kisungna. Dipua hiti pen cenglo dipua angkang an kipamat ponci pua kemang pulote KAC CM Dr. Tuliram Rohang Dream Project pasi karbiang longara datum lapen asam angkang an setame cinipo. Bonta Greater Dipu Bajar Committee lapen Dipu Municipal Board atum kacelang dunde dat ajok CM Dream Project ke phang nodun asonsi thek ponlo. Ong dungara datum kacethan ponalam dipua hielo gari motor kaceleng atawar along mone datum kaceleng dunke phere meme pasi mone datum kaceleng dunji aphan footpath atawar silamlo bonta bangso footpath atawar along ke thek damlong ke mone kachela ji kalesi kulat ke biatum hormu bi thipsi thek ponlong si kulada hempu atuma phan lamthe arju ponahu lamthe nangchathan du na tengke towara rayelo hormu ki bianam achiklo jonwang gari parking tax kirung atuma phan tangka pharo isi lapen footpath along hormu ki bianam chiklo jonwang tame tangka pharo pho pipon ver pusi kulada hempu atumpen lamthe chipiklangbo Lason polote Greater Dipu Bajar Committee lapen Dipu Municipal Board atu tangka kacho endera joinisi monit kacelengji adimalo hormu bipon long lok lopusi chinipo किसी ने आपको परमिशन दी? नहीं आपका मर्जी से रखा है ना? मर्जी से मतलब खाली था बोल के सर रख दिए हाथों हाथ कोई ऑटो आते हैं तो उठा देते हैं तो बोल किसका है? तो ये जिम्मेदारी कौन लेगा? नहीं सर मेरा गलती है तो बोल आपका ही है ना? हाँ भीतर रखेंगे उसको बाहर नहीं रखेंगे दादा अपना मैंने मानुबरा कौन है नहीं मैंने यार कमिटी मानुबरा यार कौन हो रहे बोले ये ऐसा नहीं सुना सर तो हम लोग ऐसे जैसे दिन में तो रखते नहीं है जैसे अभी रखा है ऑटो हाथों आता है हम लोग उठा देते हैं नहीं अभी आप ऐसा बोल रहे हैं ना हम लोग देखा है आज के लिए नहीं और हमेशा अब आगे के लिए बिल्कुल नहीं रखेंगे सर बाहर में जो रखेंगे जो भीतर ना रखेंगे। आप लोग ऐसा काम करें जो आदमी लोग नहीं बोलते इसलिए रख रहे ऐसा नहीं सर सॉरी भीतर रखेंगे बाहर नहीं रखेंगे बिल्कुल कभी नहीं रखेंगे सर हमेशा भीतर रखेंगे आपका नाम क्या है श्याम सुंदर पारी कौन नाम का ना? महावीर भंडार এইবিলাক কাষ্টমাৰ ল'ব আছে নেকি হা এইবিলাক এইকেইদিন ওপৰত আছে ৰাখিছোঁ ফুটপাথত বহুত দিন পৰা আমি চাইছোঁ ৰাস্তাত ফুটপাথতে ৰাখি আছে সেইটো रखा ना है? ফুটপাথ ৰাখিলে মানে বস্তু ল'ব আহিছে কাষ্টমাৰে বহুত নহয় এইবিলাক এতিয়া ল'বলৈ নহয় এইটো পানী চানী এইটো কাষ্টমাৰ ল'ব কাৰণে উঠাব মানে গাড়ীতে এতিয়া এইটো উঠাব এতিয়া এইটোতো ফুটপাথে নহয় ভিতৰতে আছে ভিতৰত নহয় বাহিৰৰে হয় এইবিলাক চব কাষ্টমাৰ ল'ব নি এতিয়া মালিক আহে KSA Chinthong Head Branch pen patur pi ponsi cleanliness drive lapen KSA Chinthong Head Branch ingdeng trok amhang ke thekani kataron pon Nijang karbing long lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Chinthong rongbong rong arakalong KSA Chinthong Head Branch pen patur pi ponsi cleanliness drive lapen KSA Chinthong Head Branch ingdeng trok amhang ke thekani katalon pon Sonsi pinilabang so omayelong KSA Chinthong Head Branch Maipu Khorsing rong pia hinpen mai chari ponsi mai chengpon Sonsi ke chengsi mai ke chengpon laki KSA Chinthong Head Branch ingdeng trop ke pleng ahim ke dok setami ing thanpon Sonsi labang so mayelong alhiamana pengpen kachatong dut Chinthong KSA Head Branch Amaipu Khorsing rong pi Kongchon bang sing rong hang Borpator Lindokpu atompen chenglok Chinthong rongbong rongarak pinpomar kidoan lapen Chinthong KSA Head Branch alo kidoan KSA unit satum chitong dun si labang so mai missen pen pechonpon Amri pen hemari bongrung report Karbinglong News Lalu itu katipur kang tu, ini abang kayak gitu ini tuh, non ini tuh lah Chinthong alom, step 2 lah morintu orang arah abang ke dum ke hangju compensation, kelong vek nang dia bang tum compensation, ini tuh Chinthong pen angtan atum si lak ingkoi, thom ke ban compensation, nasi halas soal compensation. Ili tu kan angtam, Chinthong kan angtam, atum neng ke lak ingkoy an kelong ko ti ili tum Chinthong
itu genuine beneficiary longle ahem kubek alang itu mapan kami macam haman pet alang itu han thong mate murin tu la affected area ke long phodu ase halalong socheng long ni na pen chin thong bang long thok mainly ke isi murin tu kini bang ke lumar chi la pen long ku la se la high beneficiary genuine beneficiary satu pan compensation bang prabjing pen itu kaching hon MSc ke hai alang isame prabjing pen tarli pen itu council KCC akai itu masih yang diram ham alang lipan pacini la pen nonil tum kachini ateng kote lada ka beneficiaries atum listed bang ke itu compensation kon ma kelong nahi kelong lelang hala kelong lelang bang ku atum listed non lem circle office revenue circle office along setu la revenue circle office along pen kon ma list ke do kawe hala dak lang pen ang itum council long ke ponserak pen itum achin thongrap han compensation serak dia pan situning dilo hini ke lalo ke thom apoina bang ke lalo je ilitum cinthong along ri cinthong constituency along jasemet pet non along sai ke claim a contractor atum awas plus punon jeneba hemsu ki ma contractor atum la contractor ke enatum hala beneficiaries atum phan ki kim pi kan ma ke kim pi patang nangi kim pi patang tisi second installment ba iha tum bange third installment anta ulai thailo hala so third installment anta ka ulai thailo ahem bange non sa mojo parja frang lang for example jeneba langdam lo pulote ladak habain ti along pigeri farm hala setame nonin tum ke thek long ateng survey ateng lo pulote hata mojo parja frang lang lapen ladak long ilubu along setame market set setame कैसे तुम का विजिट हम इसे शांति ना पकलो लसन बंग के काले दे नहीं को सन तक से रोंग yang pigeri farm ta non amata pus parja frang lang asal haya bang ke isi ke bang gelang bang ke claim kledet nangi pusi la ke claim vek a contractor tempat ta tuning ripon lo la pen la sodak taksi dolang ili tum cethan on te penang cethan da meme itu alang li ke inu deputy speaker lo pose la hai a contractor tum pan kelang nangji kelang apa cetang nai claim lo ma claim la hai ke claim pan meka ya pan kelang li inu IMC lo pose alang li kacelang nangji ada itu lo la pen ke cetar du nai ada itu du pusi ni li la bangso press media electronic media pesamin ini kuthak tuning ri pen pachini konfig lo jong si ki bang jelang arni alang litum sai cheklem pamika kede pu lo tante litum dur tu dur mate jagat sport visit dam pen sin litum kapte asai deng putuna kok ji kuse Kanchastikom KSA Karsa Kara DSU lapen kaya atum chelangsi non inquiry trok arni dampen article 244A pathak Delhi Jantar Mantar along dharna ke pedodam chiaphan Kanchastikom lapen KSA Karsa KRA kaya chilang pet pen pherang ke mai kangnipo Radon ini tumbuh ke Kanchastikom KSA Karya Dorbar Karya Isha Dorbar Karsa dan basically nana press conference dulu esok itu alam tiga lo share dalam loje jadi tuh kacip parai tu je otonomus state lo nikti ke jadi tuh manikan banta और दिल्ली पार्लियामेंट के दो बताई थम दो ये बजट सिस्टम समाज सिस्टम कितना सिस्टम दामजी अगर तो अपने धारणा दोदाची तो पूरे इंडिपेंडेंसी पूरी और स्वातिमान 1986 में हम बोलो नौका हमला पे लोग ने तीन तो धारणा दोदावे लासिना लासा समाज सिस्टम का धारणा की दोदाई बनती नहीं तुम पार लो अपने नितारा तो दुनिया की धारणा दो Lasosi lasona to purpur ke of the Indian Constitution none of the implement bila isile hindu fi alamo central government ai papam neglect pamilo central government achale government ai dona tai kum years tribal assam policy constitution right to program ini komanda putih kalau pakai hindu fi alam lasila soalam में से तुम लोग दिल्ली Nasional Karyawan Arok itu Political Party doang, Social Organization doang, la penjunjung atau mana request lo, nanti tentang fully la purpure pemena kamen itu yang cirak pun orang claim lah peluna, serta more power, otonomus adalah more power ke tinggi akan kan tinggi nak tinggi lo, lagi akan MOU ka tinggi tapi MOS tu kan dulu lasawan si sana bang dikit nanti lasawan kacau si more power dari more kulote
otonomas ke long de lo ba ikai ke long de la tai lai si ke lo jinialan man ke karbiana ado kituan kuliah party social organization individual pada request lo Japan ACC akudasa karbian kacitu kacitat ronai ke do boycott kacipachi lasana heavy chika ada le pelame chi lasana kam ekleman me akale tum sadas kom KFC darbar karbi darbar karsat mili tum na dame kre asam karbian kaciban kacitu kacitat boycott heavy chika ke li supporting lapasi lasana bang vietnam ko lai ke bangha chaudhui bai tu kidwa pasi dunia me cepat serelo itu dunia ta choi nai ra lapasi lasana vietne lapen otonomas ke lobe napo lapen otonomas ke lo ja pandi tu me kai ta rikilo lapen ita principle lo je otonomas ke lo letik ne le tu election pute lapen itu organization kadas ko ma political party tu chongte nasi hempreka tuar mangkeli tu ke la ini lo Isialah malah social organization itu otonomas dalam letik election pute political party puncang ke Malaysia kuala sini aku orang ke player party kuala regional noi national noi nang itu dah unan ke otonomas unan ke mana otonomas ada anjono more power ke regional level ini lo lalu nang itu ngabong ni siapa ada sudah national regional Nami tong isia doang miombe, ada bodi pusta. Nami tong ta national party utara ko hai kamat hasutan pamilo chinkilo regional party na otonomas sale nami tong jombe. Na peneli tong na kamat tiri peno je 60 dan karjanda no free bondo. Na pen 60 la pra to tango kai den non bage 60 ka highest power to corporate principle hango. Na pen local ko lombe ko Playback na polansi, ibutai karjangan ada tuan kuliah parti doan, regional parti doan, individual tunjuk tak individual langsung. Langsung ni leton, ino weekend bar bodeli, lasaran pentingan ni dili dalam atau dapat contoh orang yang sinar pengen yang ada. Isi alam sir, autonomous state ke Hangong lo anikan bangka. Bon tame Assam government ben jingki ke jingwa vacancy Hangong ko Assam government naik kroyan de jadi autonomous state long de ma public tumke laso ako. Kalau soalan bang itu pilih tu clear pulih. Nilai tu autonomous state pe amalan ta nilai tu kat jadi central government kacing jalan jingki bongo. Kalau soal jingki bukan pulau, jenang itu men sini government do council itu pilih nama ta. Kalau soal si council ada juni bilo, kalau soal si council ada juni soal yang lain soal kita nama itu dulu nama kan. Sini orang aku itu jingki dalam pulau central government soal. Nah tu parent state asal government soal pilih nama ta. Ya civil itu nada kerjanya kedua MLA apa tidak sini Dr. Mansir orang itu orang Lalu kemana sepi lo, panjang lo, cipta lo, panjang lo, ya seksual masih cipta saksi, tetap lo reply dia. Kalau soal bukti je, kalau tu kalau koran mungkin itu makan awe, itu je piune, itu le piune kita apa ni? Kau aku kideri kita bang kita. Lapor asal komen tu itu itu tanda itu apa itu sih kita non aku kena koran non itu itu. Lapor sih kerja atau langsung kerja ini baca mana berapa dokumen kalau lapor sih state government nak ini, tapi ni tu ni council ada level state government mana level. Lapor sih lah soalan mana kalau kerja atau bujil local ini local cok. Lapor ni lagi council asal regulation. This one, like council regulation, corporate pensi atau 1990 pulau regulation section 184 section. Apa yang asal government atau refine itu apa yang asal government refine bila sila sikaju lada kaju pelo atare start question number 104 atare bangke 18/7/2011 18 August reply bulan
July August like 2011. Data officer question one is number 1 page. Whether the government implement of YouTube autonomous state within a state comprising Caribbean Autonomous Council and Zima House Autonomous Council as per the provision of the Constitution of India. Also, Kaki Bidansi like MLA Defender Kapioke Report, Assam Government and North Diploma, Honorable Minister of Forest and Environment, Concert and Rural Development Civil Revolution, will report on behalf of Honorable Chief Minister. Further, we are requiring implementation of Article 244A, autonomous state within a state does not fall within the purview of the state government to clear it. Kalau soal orang itu pun kami nanti hasil alam yang dilakukan sini itu kan council state apa yang bilang central government so receive dulu. Jangan tunggu autonomous state naik cari job cek, nanti itu namanya ada bill pilih apa nanti. Kalau satu isi itu terus lo birasi tiapan. Akala so birasi tiapan 5 August 2016 मध्ये parliament law introduce kore Lok Sabha kalau soal masih lalu up to level council step up to central level masih ubina dua tahun lama ini lo level lama so apa samiskan ini Yang salah mereka ini kemanahan ya, apa ni tuntut dunde lah ni point of origin, harga nak pucat, nak tungkap jadi, ajar pasti le nahang si pelate retail guna yang retail letak tu pur sampai kan reason lagi, tu pur reason lagi pelate all ini tu baik apa ini. Lepas ini tu mana nahang pun itu. Cikrotin mana itu pur alam le kadang kaya pelate bangkit tu pur autonomous state askom domino le kue selam le alam ini. Bangkang aku sami autonomous state aku tercoba, lomo tercoba ini. Sealam tu autonomous state atau kaya ini, more power terkaya le nak clear ini. Lepas itu selama ini kita. State organization asal private aku ini parlimen no lah only better nak kalau ini parts not in the economy bank juga sih every day doh hal bagus 2016 mobile Lok Sabha introduce second time forensic implement alam istamu ko sudah introduce ini private bank Lok Sabha apa orang dalam program itu isi kala corona itu third time lo nak morsi isu logo akala damelo lakan aku India bersama Australia berjiwa itu pernah nasitan yang simili puramente ino la so akan sepan lo sabar sepan gurumata ala se introduce akala sila umur isu apa India presiden namata Australia lalu apa pakai India personal Murwa recommendation 18 July Sama